kaham joto rangsakni takuk bukuk song tai ani joto kaham lukurokno hamjakma tai norokno chibai fungkasang jorani tini norok buskango Facebook live pai kaisa kaini kok kisa clear kaina nei haino haima faifika mia horo ang kaisa Facebook o post khaikya je ani sakao AI by edit khaine kabangma photos rok viral khaijagi circulate khaijagi tongo spread khaijak tongo bonoti kabangma lukurok abonotui kha khamjagui abonotui dukhu nangjagui borok sunghorka tai ang kabangma borok bai kokduk ni bisingti bo gorengkha tai kok bo salaikya bonotui no thaisa thaini kisa clear khaisini hnei tini ang haino hai Facebook live o norok joto lukurok ni buskango ang ma phaikya naidi je obo haimia ang je Facebook o post khaimani pore ang a jaga saka je legal actions ang naharnai je borok phano abo hai khlainai rokno AI bai khai photo edit khai ani kokno hamyaga prochar khaijak tongo chayaka prochar khaijak tongo boni pore ang saka Facebook tui je legal action no ang nongkhonai FIR khlaijak nai boni ulo je borok amti hayo involve ungei edit rok khlaya ba hai viral khlaikya borok no khut ana phun rok khai kokduk bai krengkha borok bo abo mazak ko khaimani haino patra kahike khlaimani tai khlaimani pore boro abo hayinga ngi boro bo saiman liya tai boro ana khomara bo sankha na karmung bo sanka boni pore ang abo hai na karmung ro bo sanmani pore ang haino hai saka next time ro abo hai ro jate involve tang tu haisi nainegi tabuk ni jora angkai AI ni jora balai khai danger tai abo ekdigi sini bagai social media ni je erawo abo onek kisu sini bagai advantage tongo disadvantage tong haisi bonono ang sanani musungo joto lukurok no obo hai AI rok ni bisingte kabangma photo edits khaye borok ni reputations kaisa borok ni image no nosto khlaijak tongo borong sobo hai rok viral ni kabangma jaga kubuni states rogo sung suicide rok khlaima rok nugu haisi so AI ni o irawo obo hai rok like danger kaisa ni proti majak khaipano sung haino phatra babe sung fun khaine ni bagi abu khlaipano tai kaisa ni baga abu hoito serious ni thango jorawo so abo rok no sung blaike limit do toniwi abo hai khlaina ni nango norok nukna jorawo prime minister modi rok AI ni bisingte malaijak rok nugu Donald Trump rok AI ni bisingte malaijak rok nugu obo hai kino nini Elon Musk rok AI ni bisingte malaijak rok nugu ba kabangma actor actress rok malaijak nugu kintu abo rok no misuse khlaya kar kaisa limit do toniwi aborok no sung khlaike sawo gai ang bobono sanan no so je kono borok je involve ungnai rok ang bongni bumung rok to naglakha kintu borok bo khub dukhito nakarmung sanka je abo borok haino fun ni bagai mazak ni bagai je khlaimani abo hai viral ngi thanga haisi entai ang kubuni lukurok no bo ang koine ni musung haisi BJP khayu hnei mot khayu hnei IPF ti khayu hnei Congress CPM khayu hnei tai kaisa kubuni borok ni party tai kaisa kubuni party ni tangphang ba tai kaisa party ni samung khainai hnei no sung aborok no sujuk naitugui advantage nawi aborok no viral khai hamya bumung prochar khainani naikhanke abo last digi sini society ono hamyang nai sini society ono nostrong nai haisi যেহেতু সিনি তিপ্রাসার
Blaikai tabukbo sini right stock mania ko jungjalo klaijak ojorao sung thansaka fight khayei bahike sini tiprasani hamkrai tubui mano tiprasani je long pending demand rokno sung bahike tubui mano bonoti se sung sai toklai tongmani jorawo kaisate kaisa hamya silsawi leaders ni sakao hamya blame khayei obahike fake rok sung khlai judi khlai tongkhangke abo angkai khayo sini tiprasani hamkrai no kominai haisi tiprasani hamkrai no khosornai to boni bagino ang sanani nayo kebono ang live jate bunibo no strong yana tui puilang wan sumani legal actions nanai hine boni pore ang saiman kha jotoni no live tongoba mistakes ngui no mano one chance ng thai waisa jora thai boni bagai haino hai abo rokno tui no ang no rokno tini ani rangsak ni luko rokno haino hai Facebook live ni bisingte thaisa thaini box hasini hne ang ma phaikya haisi je bororo obo hai rogo involving tongmani abo rok like chaya haisi norok nukna gobang ma jagao AI bai edit khaye sometime AI ni photo ekdom real hai ngino nukung kaglai marok sung nugu nukung walai marok sung nugu kaisate kaisa organization no kaisate kaisa ni proti trust kring thamani sung nugu kaisate kaisa ni sako blame khaile mani sung nugu so aborogo involve yana tui sung jate AI jehetu kahamni bagi bo sung utilize khaimanu advantage nai manu ka o kahamni samungo khlaitini sung involve bangkhangge chawo naki hamyarago involve ngai tebo sini sak no nosto khaikya ka blaike chaya haisi boni bagino ang Facebook live phai kisa sawon hne lokorok ni thani phaimani tai je ani photos no ba haike AI ni bisingte je viral khai tongmani borok bojate future aw hai ro ta khlaijathu borok no bang poijawo request khaijawo kai je bororo aborok no spread khai tong viral khai aborok no joton stop khaile ma khai jawo ang nizu pani Facebook post ni delete khai risinai jehetu abo je accuse je borok abo hai involve nai borok ni jino phone rok khai bongni nakar muskan ka bongni kha dumani koihor ka da boni bagai baskang ni salo jate obo hai ro ya khaino jaw haisi karon AI ni bisingte kabangma hamya jinis ni thangmon haisi tabuni jorawo para tongne lukurok to amsuk saimania para tongne lukurok hoito asuk advance ingya ga o AI be sanamjak no funuka ga hoito bakso bora abono poito chawi je trust khai tongmani abu bukha baiman haisi and sini specially dofa te hani samung khai tongne rokni onek responsibility tongo samung tongo jorawo sung election ni campaign time rowang kabangma borok photo rok bujaknani phaikya kai sung photo rok bujago bonono misuse khai obo hai khai tongphang kai to blai chaya karon as a representative ngai elected members ngai jaga jaga thayo sung lukorok bai malayo lukorok ni hamjak ma mano kai lukorok bai sung mangpli rok bo nawo o mangpli rok ni bisingti misuse khaikya ka bo blai khai chaya ungo kai boni bagina ang mas hawa jate abo hai rogo misuse rogo involve nya kare sung oboro haksal tong haino jawo kai taibo norok no ang koje jawo je abo hai rok no false allegations klai spread khayawi tong lai kheno jaw blai ke hambai ti prasarok te ba ayu blog thu baskang ni salote bu kaham kereng khai tong baidi te ha do fani bagi ja khlaiya nangmani sung baskang ni salote bu thansa pal baksa ke khlaiye ti prasano te ba ayu blog ronani ti prasa do fana ayu blog ronani sung jotono manchai to lai hambai